Halo guys, selamat datang ke Abi Sharing. So, hari ini kita dua berita yang harus kita ulas ke Abi Sharing. Yang pertama adalah pilihan raya di Sandakan, yaitu pilihan raya kecil by election. Apa yang harus kita tahu, apa yang kita kena tahu. Yang kedua adalah berkaitan dengan pelantikan Adun Pas. So, tanpa buang masa, mari kita ulas berkaitan dengan dua perkara ini di Abi Sharing. Jangan lupa subscribe ya. So, baru-baru ini kita sudah habis pilihan raya di mana telah dimenangi oleh Koalisi Gabungan Rakyat Sabah, yaitu di mana dalam komponen tersebut yaitu Perikatan Nasional dan juga BN UMNO dan juga PBS. So, kita dikejutkan lagi satu berita di mana kekosongan berlaku di Batu Sapi, Parlemen Batu Sapi, di mana tempat itu tersebut penyandangnya telah pun meninggal dunia. So, mengikut dalam perlembagaan persekutuan, apabila berlakunya kekosongan dalam 60 hari, semestinya harus diisi dan perlu dibuat pilihan raya kecil ataupun by election. So, sebelum kita delve apakah by election ini, elok dulu saya terangkan jenis-jenis pilihan raya. So, dalam pilihan raya dia punya dua, yaitu pilihan raya umum, di mana pilihan raya umum ini akan berlaku sekitar 4 atau 5 tahun, yaitu di mana satu term ataupun satu panggal kerajaan yang dipilih oleh rakyat itu telah pun habis panggalnya. Apabila mencapai 5 tahun, secara otomatis sekiranya Perdana Menteri ataupun tidak mempunyai usul dissolution ataupun dibubarkan, secara otomatis dewan tersebut akan terbubar. So, pilihan raya kedua pula ini adalah dibuat ketika berlakunya beberapa faktor. Sebagai contohnya, penyandang tersebut mati, ataupun kedua peletakan jawatan oleh seseorang penyandang tersebut, ataupun yang YB telah menang di kawasan tersebut. Yang ketiga adalah hilang kelayakan. Bermaksud hilang kelayakan ini mungkin YB itu disebutkan kesalahan ataupun disabitkan kesalahan. Contoh yang terdekat sebelum-sebelum ini adalah Datuk Seri Anwar Ibrahim, apabila beliau dimasukkan dalam penjara, secara otomatis kawasan yang beliau pegang itu akan hilang kelayakan. Yang keempat adalah pembatalan keputusan oleh pilihan raya, yang dimana dibatalkan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya karena berlakunya unsur-unsur, contohnya macam unsur penipuan ataupun unsur-unsur rasuah dan sebagainya. So, ada beberapa perkara yang harus kita tahu dengan pilihan raya bakal dilakukan di Sandakan adalah yang pertama adalah by election ini mungkin akan dijalankan dalam 11 hari mengikut daripada sumber dari SPR, yang dimana sebelum ini pilihan raya negeri Sabah diadakan dalam masa 14 hari, yaitu 2 minggu. So, kali ini disingkatkan karena kita tahu COVID pandemik sekarang sangat mengganas. Jadi perlu disingkatkan dan SPR telah mengusulkan 11 hari saja untuk berkempen. Dan dekat Abi Sharing kami merasakan bahwa kempen ini tidak perlulah kita buat turun padang, buat turun ke sana, tidak perlu kita buat. Mungkin perlu dibuat pendekatan baru, yaitu mana kempen itu mungkin dijalankan melalui macam inilah, dengan video ataupun melalui online Facebook kan. Bila lagi kita mau tengok YB kita tu bercakap melalui online Facebook kan, mana tahu kan dia tiba-tiba terpilih dekat parlimen jadi Menteri Pertahanan, contoh Menteri Pertahanan, mesti dia akan buat press conference. Jadi kalau dia kekok tu susah lah kan. Yang kedua adalah pilihan raya kecil di Sandakan ini tidak mempunyai apa-apa kesan impak kepada persekutuan, karena sebelum ini memang kita tahu kawasan Batu Sapi ini dimenangi oleh Parti Warisan, dan kita yakin dan percaya kemungkinan tiada masalah untuk Parti Warisan mempertahankan kawasan tersebut. Walau bagaimanapun sekiranya dimenangi oleh parti-parti lain selain daripada Warisan, tidak mengubah apa-apa majority dekat Dewan Undangan dekat parlimen lah. Itulah sebab walaupun by election ini dijalankan atas kehendak pada perlembagaan itu tersendiri, tetapi tidak mengubah apa-apa konsep pentadbiran persekutuan. Dia tidak akan mengubah apa-apa korupsi dekat parlimen. Cuma mungkin akan menambahkan suara rakyat lah daripada kawasan tersebut. Yang terakhir adalah seperti yang kita bagi tahu tadi, kita mengusulkan jangan turun padang sekiranya pilihan raya akan dibuat, buat melalui online. SPR seharusnya mencari jalan untuk mengadakan pilihan raya yang tidak melibatkan turun padang, karena jika melibatkan turun untuk mengundi, berlakunya pandemi COVID ini sangat menyusahkan. Kita boleh lihat apabila sudah selesainya pilihan raya negeri pada kali ini, walaupun kita telah membuatkan SOP peraturan itu, dan ini
Adakah kamu nampak betul-betul ikut SOP? Jadi apa yang paling baik adalah kalaulah dapat SPR membuat satu cara ataupun mengubah cara yang mengundi hanya bukan lagi cuci jari, tapi kita mungkin mengundi menggunakan atas talian adalah mungkin sangat baik, karena ini adalah yang perlu diperbaharui dalam norma baru masyarakat di era pasca COVID pandemic. Oke, berita yang kedua adalah yang sangat-sangat sensasi pada hari ini adalah berkaitan dengan lantikan adun PAS yang kedua. Oke, sebelum saya buat video ini memang adalah saya tengah tengok dekat Facebook lah, tengok dekat komen YouTube dan juga tengok dekat peredaran berita semasa. Ada yang mengatakan bahwa kenapa ini ya? Dia apa nih adun lantikan PAS nih menang pun tidak, ikut bertanding pun tidak, menang lagi kah menang pun tiba-tiba terus jadi lawmaker dekat Sabah. Oke, di sini saya ingin jelaskan kepada Anda semua bahwa tidak ada larangan dalam perlembagaan untuk membuat lantikan adun. Perkara ini telah pun dibuat sebelum-sebelum ini oleh waktu zaman British lah, waktu zaman British di mana apabila selepas selesainya pembentukan kabinet itu dan apabila British itu melihat tidak mempunyai wakil-wakil rakyat daripada golongan-golongan minority, yang dimana golongan minority ini bertanding ataupun golongan-golongan dari kaum-kaum lainnya bertanding tetapi kalah. Jadi British telah pun membuat lantikan adun. Objektifnya adalah untuk mempertahankan satu-satuan kaum yang tidak punya wakil rakyat ataupun golongan-golongan materi yang tidak mempunyai wakil rakyat. Ada juga yang mengatakan bahwa perkara itu tidak boleh digunakan pakai karena PAS ini bukan daripada parti lokal di Sabah tetapi berasal dari Semenanjung. Tapi sebelum kami ingin mengulas lanjut, kamu ingin melihat satu video di mana dalam persoalan itu tolak PAS bermaksud tolak Islam. Kamu boleh tengok dekat video link dekat bawah ini yang dimuat naik oleh Jimmy TRG dan kamu tengoklah apa ulasan yang dia ambil dekat sana. Siapa pun ada tengok tahu. Jadi persoalannya dekat sini, dekat lantikan adun PAS ini, adakah perkara ini menjadi satu liability untuk JRS ataupun menjadi satu aset yang sangat berguna kepada JRS? Menurut daripada penganalisis politik yaitu Muhammad Rahizal Shah, dia mengatakan bahwa tanpa PAS, sokongan Bumi Putra Islam tidak akan terjejas. Apabila kita melihat daripada track record PAS sendiri, kita melihat bahwa PAS itu dekat Sabah, maafkan saya, walaupun sudah bertanding, tidak mempunyai track record yang bagus. Saya boleh ambil beberapa parlimen dan juga beberapa dun yang boleh kamu lihat. Kita lihat sekarang. So, ini adalah apa yang kita lihat berhasil pencapaian PAS pada PRU 14 Parlimen 189 sempurna, yang dimana kita melihat pencapaian PAS hanya pada tangga kedua mendapat undi sebanyak 384. Manakala ini pula adalah prestasi pencapaian PAS pada PRU 13 sebelum ini pada tangga ketiga, dan pada PRU 13 lepas yaitu Parlimen 185 juga dekat Batu Sapi, kita melihat hanya mereka mendapat tempat yang kedua di belakang BN. Jadi daripada parlimen kita terus ke Dun Morotai yaitu N58. Apa yang kita lihat di sini, PAS masih lagi tidak dapat memenangi apa-apa kursi, walaupun tempat tu di majoriti Bumi Putra Islam. Sama keputusan waktu PRU 13 di sama juga dekat Dun Morotai, kita melihat bahwa PAS berkedudukan di nombor 2 dan tidak memenangi pertandingan ini. So, apabila kamu melihat daripada track record tadi, track record pertandingan dari PAS untuk beberapa tempat di Sabah, yang dimana saya ambil di parlimen-parlimen ini karena saya merasakan dan juga melihat bahwa tempat itu adalah majoriti Bumi Putra Islam. Kita boleh melihat walaupun majoriti Bumi Putra Islam, tetapi sebahagian majoriti Bumi Putra Islam ini menolak PAS karena ini bukan disebabkan menolak Islam. Parti dengan Islam itu adalah berbeda. Saya tidak mengulas lebih, tetapi kenapa ditolak adalah disebabkan bahwa orang-orang Bumi Putra Islam dekat sini merasakan bahwa tidak ada keperluan untuk
membawa Patipas ini masuk dekat Sabah, karena kita boleh melihat dekat Sabah ini kita mempunyai banyak kaum, kita mempunyai banyak agama, dan pada masa yang sama sensitivity juga kita jaga, tetapi pada masa yang sama kita boleh bergaul secara bebas, kita boleh makan semeja. Macam saya sendiri waktu saya berada di UiTM, saya boleh berkongsi Maggi dengan kawan saya sendiri di mana di Keningan itu beri lady, dia ini Bumi Putra Islam. Kami boleh berkongsi Maggi. Dia makan dulu baru saya makan. Saya makan dulu baru dia makan. Dia kira macam itulah boleh berkongsi. Jadi kamu boleh nampak betapa utuhnya perpaduan dekat Sabah. Kenapa sebahagian Bumi Putra Islam menolak Patipas? Karena ideologi yang dibawa oleh PAS mungkin tidak bersesuaian di Sabah. Kita boleh melihat ada beberapa kontroversi, kenyataan-kenyataan yang dibuat oleh Patipas di Semenanjung. Ini yang ketiga adalah rantikan Adun PAS ini seolah-olah menedahkan fungsi dan peranan PPBM ataupun Bersatu dan UMNO BN. Mereka seolah-olah tidak berfungsi untuk membuat penyatuan ummah dekat Sabah. Penyatuan ummah dekat Sabah. Seperti kita nampak dekat kota Madinah sewaktu itu, walaupun kota Madinah merupakan kerajaan Islam pertama di dunia, tapi dia tidak melarang agama-agama Yahudi untuk dianuti. Dia tidak melarang agama-agama lain yang berada di tempat tersebut. Dan ini merupakan salah satu perpaduan yang harus kita kecapi, yang harus kita capai untuk kita bawa dekat Malaysia dan khususnya dekat Sabah. So ini saja berkaitan dengan dua perkara pada minggu ini. Apakah Anda rasa bahwa perkara ini ada penting kepada Anda ataupun punya pendapat-pendapat yang lain? Anda boleh komen dekat bawah. Kita sharing idea yang bagus, kita berfakta dengan idea yang bagus, kita berhujah dengan idea yang bagus. Tolak resis bahasa, tolak hina menghina kaum, tolak hina menghina agama. Sebab kita merupakan sebuah negara yang aman, yang makmur, yang punya banyak kaum, yang punya banyak agama yang harus kita hormati antara kaum satu sama lain. Jadi dekat habis sharing, kami ingin pupuk perpaduan dan juga tolong komen jika Anda punya apa berkaitan dengan pendapat dua perkara ini. Dan yang terakhir, you are the best.